terjebak di lubang. Di dunia ini memang tidak ada yang lebih kuat dari cinta seorang ibu kepada anaknya, baik itu manusia ataupun hewan. Nah, seperti ibu dari anjing yang satu ini nih guys. Tragedi dramatis ini terjadi di Dong Nai, Vietnam. Dilansir dari Daily Mail, ibu anjing bernama Ludan meminta bantuan kepada Bauli untuk membantu salah satu dari 4 anaknya yang terjebak di taman bawah teras beton milik Bauli. Karena hujan lebat, sarang anak anjing ini digenangi oleh air guys. Ketiga anak anjingnya telah aman berada di dekat rumah, tapi yang satunya lagi masih berada di dalam lubang yang dibanjiri air itu. Lu kemudian menghampiri Bauli untuk meminta bantuan mengeluarkan anaknya. Bauli dengan menggunakan ember kecil menyendoki air tuh guys. Ibu anjing pun ikut menggali tanah di sekitarnya. Suara anaknya pun masih terdengar dari luar. Lu semakin panik tuh. Setelah beberapa menit, Lu masuk ke dalam lubang itu dan ia segera mengeluarkan anaknya. Utara đó. Dạ, con chưa ra. Lôi nó ra đi. Thả đến con đâu. Chết mẹ nó có đeo nè. Được rồi. Awalnya anak anjing terlihat pingsan dan tidak merespon. Tapi setelah Bauli mencoba menyadarkan, akhirnya anak anjing itu bangun guys. Dan mereka pun kembali berkumpul. Aduh, jadi terharu ya guys lihat ibu dan anak anjingnya ini.